enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion ek traizon. Enn nouvo lafors, enn nouvo destin. Pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion, enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion ek traizon. Dan enn desizion kolektif ek enn mouvman patriotik. Kot fer konfians pou lazenes, ekout osi seki lasazes. Zordi, se enn nouvo depar ki nou pe pran avek nou bann manm ki prezan zordi an si gran nonb. Zot pou rapel ki le Mouvman Patriotik finn kree pou ranplas enn vid politik ki ena dan nou pei. Zordi, lapopilasion dan son ansam finn fatige. Lapopilasion finn plin avek sa klas politik ki nou pei finn erite pandan sa 40, 50 bann ane la. Nou, o nivo di Mouvman Patriotik, nou, nou pe dir ki'nn ler pou fer lapolitik otreman. Kan le Mouvman Patriotik finn forme, nou pe dir nou bizin fer lespas pou bann nouvo zenerasion, lespas pou bann nouvo figir, lespas pou bann nouvo dimoun, pou zot kapav vini, vinn dan Mouvman Patriotik e pou ki nou kapav ansam travay pou lavansman nou pei. Zordi, kan nou get enn tipe lafason ki lepei pe dirize, ke se swa par laktiel rezim, ke se swa par lansien rezim, lapopilasion finn bien desi. E lapopilasion zordi swaf pou ki nou trouv bann nouvo dimoun, nouvo kad, pou ki nou kapav amenn sa pei la o bon por. Nou, o nivo di Mouvman Patriotik, nou ena enn direksion kolegial, setadir ki nou pena enn lider ki limem deside ki direksion ki nou pou ale, ki nou pou dir, ki nou pou fer. E zordi, dan sa sistem de direksion kolegial la, nou pe gagn lokazion gagn bann lavwa, gagn bann lopinion, gagn bann lide avek bann dimoun de diferan kous de lasosiete morisienn. E nou, kan nou finn kree, nou finn dir ki nou anvi enn parti ki kouver lavil e lakanpagn. Nou pe dir osi ki nou ena zordi, lapopilasion ena drwa pou konn inpe lopinion de tou lapopilasion, pa selman enn sel group de fami, pa selman enn sel fami ki lane vini, lane ale, trouv zot mem toultan, swa dan gouvernman, swa zot dan lopozision, zot fer lalians, zot kas lalians, me touzour zot mem ki la. E mo pou ena leplezir anons bann kamarad ki finn ena bann responsabilite o nivo nou biro nasional, ki mo pou ena leplezir apel lor lestrad e mo pou demann nou lasistans zordi pou akeyir zot par zot bann aplodisman. Nou ena enn kamarad, kouma mo ti dir zot taler la, nou krwar dan nouvote, nou krwar dan lazenes. Nou ena enn kamarad ki nou finn donn li responsab de bann komision, de bann spor. Zordi, mo ena leplezir pou apel kamarad Vincent Rava lor lestrad pou Ouais. Ouais. Nou ena osi, nou ena enn komision ki responsab pou, nou ena enn komision ki responsab bann komision e pou bann prepar bann papie, bann proze de sosiete. Mo pou apel lor lestrad Madam Karuna Munbot. Li pou asiste de Anupam Kandai e de Satyam Jadoo. Nou ena responsab de lel zenn, enn zenn avoka, kamarad Abhishek Jagoo. Nou ena enn personn ki pou responsab de, ki nou pou azir kom sekreter nasional de Fam Patriot, mo pe apel Rajeshri Moher. Li pou asiste de Brigitte Bégué. Mo pe osi apel kamarad Darmen Payandi, ki pou nou trezorie, li pe asiste de nou kamarad Raj Bicomsingh. Mwa, antan ki nouvo responsab de bann relasion piblik, mo pe asiste de kamarad Vivek ki prezan dan lasal. Nou ena le sekreter zeneral politik ki nou kamarad Atma Burma, se enn militan de long dat ki finn gagn laresponsabilite pou azir kom sekreter zeneral politik di parti. Li pe asiste di Dokter Prakash Rambaran. Nou ena nou kamarad Jean-Claude Barbier, depite de la sirkonskripsion nimero 1, ki pe azir kom sekreter zeneral a lorganizasion. Li pe asiste de kamarad Saloni Bungsraz e de Vassen Karoupounen. E se avek enn gran plezir e loner nou pou apel le prezidan di Mouvman Patriotik, kamarad Alan Ganoo, li pou asiste de kamarad Yassine Ahmed e de Norbert Roger. Kouma zot trouve, devan nou, nou ena bann nouvo figir, bann dimoun ki zot pa abitie trouve dan politik, ki zot finn dakor avek le Mouvman Patriotik pou vinn donn enn koudme laklas politik. E zordi, sa defi la, nou pare pou nou pran li. E la, nou la zordi devan zot pou ki nou fer enn nouvo depar istorik pou ki sa pei la, zordi, sorti dan problem kot li ete. Mo pou demann zot tou aplodi sa nouvo biro politik avek bann responsabilite ki mo finn done la, pou ki nou aklam zot e anmemtan nou donn zot enn kouraz pou ki nou kapav fer travay ki bizin fer pou ki nou pei avanse. Prezidan di Mouvman Patriotik Alan Ganoo, manm di Biro Nasional, manm di Komite Nasional, e tou bann kamarad ki sorti kat kwin lil ki prezan zordi, mo dir zot bonzour e labienveni. L'île Maurice nous appartient. Si nou pans lor la, l'île Maurice nous appartient, bann zenn. Parski kifer mo pe dir sa, dan konzonktir aktiel, ena enn vid dan politik kot bann zenn pa pe retrouv zot. Bann zenn pa pe retrouv zot, mank bann zenn dan lapolitik. E mwa, antan ki sekreter zenn de sa parti la, mo pou esey fer tou mo mie pou rasanble maximum bann zenn, dapre par rapor bann proze de sosiete ki nou pou propoze, nou pou amenn devan nou biro nasional pou fer valide. Par rapor sa bann proze la, nou pou esey vinn pre, rapros nou avek lapopilasion, nou pou esey rapros nou avek bann zenn, pou ki bann zenn, zot santi zot parti prenant, bann zenn, zot santi zot, zot gagn sa linportans la, zot kapav ader zot avek enn parti politik, e sa parti politik la, se le Mouvement Patriotique. Mo pena okenn dout ki nou pou resi fer sa travay la. Enn travay bien dir, nou dakor, me mo pe pran langazman, mo pe reitere, mo pe pran langazman ki mo pou satisfer mo parti so expectation e osi satisfer sa expectation ki sa lapopilasion pe atann de nou. E nou bien optimis, mo pe redir, nou bien optimis. Get sa lafoul ki prezan devan nou la, ena ankor dimoun ki deor, nou bien optimis dan nou bann demars pou ki nou kapav fer sa vinn enn realite. Kone bann zenn, nou ena boukou lenerzi dan nou. E nou ena enn dinamism ki plis ki bann lezot dimoun kapav ena. Parski bann zenn, parfwa, zot pena okenn okipasion. Kan mo pe dir bann zenn, mo pe target bann laz, dizon, ant 10 a 20 an. Ok? Souvan, dan sa trans daz la, bann zenn, zot prefer, zot al lekol, ouswa sertin bann lezot, zot al lekol, ou ena travay, me zot pa konn sa realite andeor lekol e travay. Zot pa konn sa soufrans, kouma pou nouri enn fami. Se zot paran ki konn sa. Me kan zot fini travers sa trans daz la, kan zot pe al rod bann travay serye pou kapav nouri zot fami, ouswa zot pe al fond enn fami, se la ki zot trouve ki, kouma dir, non, zot ti bizin rant dan lapolitik, zot ti bizin swiv bann politisien ki ena bann bon lide, zot ti bizin ed sa bann politisien la akonplir sa vizion ki zot ena la. E mwa, mo pe prezant mwa e mo group zenn ki dan nou parti, nou pe zet nou dan lapolitik, vini, vinn anver nou. Nou ena sa vizion la. Fer konfians avek nou. Nou pou soulaz bann problem ki ena dan lasosiete. E pou ena bann gro proze de sosiete ki pou bizin akonplir, sa bann proze la, se nou kamarad Atma Bama ki inpe pli tar pou enimere, pou explik zot inpe lor la. Me bien sir, pou ena ankor bann proze ki, kan nou pe al anver zot, par exanp, nou fer bann road show, nou al dan bann marse, nou al ver lapopilasion pou konn zot problem. Bien sir, individielman, kouma enn parti tel kouma nou ete, li pou difisil pou rezoud sa bann problem la. Me zot plas zot konfians lor nou, kan moman propis pou vini, nou pou fer bann demars pou kapav rezoud sa bann problem la. E osi, nou pou kre bann selil, bann ti selil, bann rezional osi, atraver Moris, kot bann zenn kapav vini, vinn angaz zot, gete ki nou pe fer, nou pou propoz zot nou bann lide, e si zot trouve li interesan, zot soutenir nou dan nou demars. Mwa, Mwa, antan ki enn zenn, mo emosionel. E mo panse bizin ena sa ti emosion la dan nou pou kapav esey fer enn travay marse. Mo panse si nou pena sa ti doz emosion la, li pou difisil, li pou koumadir enn robo. Sistematik nou pou fer travay, pa pou bon, pa pou reysi satisfer sa latant ki lapopilasion ena lor nou la. Mo panse se zot bizin plas zot konfians lor bann zenn ki ena enn ti emosion, ki ena enn emosion, ki kone, wi, sa dimoun la, sa sosiete la, sa trans daz la bizin nou, e nou, nou bizin fer nou maximum pou nou kapav ed zot. E mo pa pou tro tarde lor mo diskour, mo ena pou dir zot ki mo reitere mo volonte pou travay avek leparti MP e mo atann enn gran kolaborasion avek Lil Moris an zeneral pou donn nou sa koudme la pou nou kapav gagn enn bon lavenir. Mersi. Mersi, kamarad Abhishek. Mo retrouve lavenir leparti, lavenir lepei dan lame bann zenn. E pou kontigne nou bann intervansion, mo pou apel ankor nouvo enn bann zenn, li avoka de profesion, li finn gagn laresponsabilite pou epol le prezidan di parti. Mo pe apel kamarad Yassine Ahmed pou li pas so mesaz. Kamarad Yassine. Mersi pou zot prezans sa dimans la. Kan mo ti pran laparol, ena plis ki enn an de sela, pou lansman nou parti, sa ti enn gran lemosion. Me zordi, zot prezans li ankor pli inportan. Zot kone, nou finn pas par boukou difikilte. Ena dimoun finn met baton dan nou larou. E malgre tou sala, zordi, kan mo get sa nouvo lafoul ki devan mwa la, mo dir ki nou ankor parey, nou ankor for. Mo remersie zot pou zot soutien, pou zot konfians ki zot finn mete an nou. Ou kone, le mouvman patriotik ti dir ki li pou fer politik otreman. Nou finn dir ki nou pa pou fer demagozi, nou, e nou finn tenir nou parol. Nou finn dir ki nou pou enn parti demokratik, kot bann kamarad pou kapav exprim zot lopinion, kot bann kamarad pou kapav koze libreman, e sa isi nou finn tini ferm, nou finn fer li. Nou finn dir ki nou pou fer enn lespas pou bann zenes Lil Moris, ki nou pou permet zot exprim zot lor enn nouvo platform politik. E sa osi, nou finn tenir nou langazman. Nou napa finn fayir, malgre ki dimoun ti pe dir ki sa pou difisil sa. Ou kone, kamarad Alan Ganoo, Jean-Claude Barbier, Atma Bama, Soudes Krupen e bann lezot kamarad, zot ti promet ki pou amenn enn nouvo freser dan sa parti politik la, dan sa biro nasional la. E zot finn trouve ter la, komie kamarad zenn finn rantre. Se pa selman enn razenisman politik. Mwa, mo apel sa enn renouvelman politik. E nou ti kone ki li neseser sa. Ou finn tann kamarad Abhishek Jagoo ti koze taler la. E li finn koz o non de bann zenn patriot. Ena dimoun pou dir ou, be, li normal sa, enn zenes mem ki bizin okip lezenn. Me selman, le mouvman patriotik finn al boukou pli lwin ki sa. Ena kamarad Vassen Karunapoonen, asistan sekreter a lorganizasion. Ena kamarad Fayed Uteem, sekreter zeneral, responsab rezo sosio, ki okip tou bann kominikasion online. Ena kamarad Anupam Kandai, ena kamarad Satyan Jadoo, responsab bann komision lor bann problem nasional. E bann zenn, ou pou dir mwa, ena zis misie mem kot nou la. Ena bann madam isi kot nou, ena kamarad Saloni Bensaz, ki responsab komite organizasion osi, bann kamarad. Ou kone, kan le biro nasional finn nom mwa vis-prezidan di parti, pou epol nou kamarad Alan Ganoo, malgre mo laz, ena, ou kone, enn zournalis finn dir mwa, li finn demann mwa, eski enn kamarad zenn kapav okip enn fonksion kouma vis-prezidan enn parti? Mo finn dir li, mwa, ke le mouvman patriotik krwar dan lameritokrasi. Mo dir li, e mo finn redir li avan dan lepase, ki laz napa enn kriter dan enn parti politik. Si ena dimoun ki ena konpetans, si ena dimoun ki fer zefor, si li angaze, e si li kontan so pei, pena okenn rezon pou li okip enn fonksion de responsabilite. Ki ou zenn, vie, madam, misie, pe inport ou kominote, ou ena lemem oportinite. Ou kone, nou pei pe fer fas a bann gran defi. E ena bann nouvo defi ki pe vinn devan nou. Pou kapav fer fas avek sa bann nouvo defi la, nou bizin nouvo dimoun. Nou napa kapav kontigne avek bann mem vie metod di pase. Nou bizin nouvo dimoun pou okip bann nouvo fonksion. Nou bizin nouvo dimoun pou regle nouvo problem. Nou bizin nouvo dimoun pou amenn nou pei ver enn nouvo lavenir. Partou dan lemond, bann nouvo parti politik pe resi pran pouvwar. Lapopilasion morisienn napa merit bann politisien bloke par bann tradision di pase. Bann politisien ki avegle par laenn, larivalite e ki anime par lavanzans. Zot merit boukou mie ki sa. Dernierman, mo bann kamarad, mo ena enn mesaz spesial. Se enn mesaz pou lamas silansiez de Lil Moris. Bann indesi, bann dimoun ki pa satisfe par bann parti tradisionel, bann dimoun ki desi par laperformans bann gran blok politik, bann zenn ki pa retrouv zot dan okenn politik. Zot napa depo fix personn. Zot ena drwa parey pou enn parti politik ki kapav ekout zot. Mo pa pe dir zot ki mouvman patriotik li parfe. Mo pa pe dir zot ki bizin swiv nou avegleman. Me mo dir zot, get mouvman patriotik kouma enn nouvo opsion, kouma enn nouvel fors ki pou konsider zot, ki pou ekout zot e ki pou travay dan zot lintere. Ena dimoun pou dekouraz zot, pou dir ou, be sa nouvo parti sa. Sa enn parti, li nouvo, li feb. Zordi mo dir zot, pena parti ki feb, pena parti ki for, kamarad. Parti politik, li pa ena pouvwar sa. Se lepep morisien ki deside kisannla ki for, kisannla pou feb. E mo dir zot, ansam avek nou, lame dan lame, avek fors, determinasion, kouraz ek sinserite, nou kapav tras enn nouvo sime pou nou bann kamarad Lil Moris. Viv le mouvman patriotik, viv Lil Moris. Mersi. Président du Bureau national, les membres du Comité national, les membres du Bureau national aussi, les amis de la presse, les membres et messieurs les patriotes, mesdames et messieurs. Sa fer mwa enn gran plezir azordi, kom manm fondater, pou adres zot kelke mo. Se lapremier fwa ki mo pe adres leparol lor enn lestrad parey. E sa, gras a nou bann kamarad du BN e du mouvman patriotik ki donn loportinite tou dimoun pou koze e pou inir zot lafors ansam pou nou kapav devlop nou pei. Azordi, le mouvman patriotik, li demande a devenir enn mouvman de fors, enn mouvman ki konn le terin. Le terin parski so konba, se pa enn konba selman deryer mikro. So konba, se enn konba ki vinn lor terin e li zwenn so bann dimoun pou koze, pou trouv solision. E se sa, nou, o nivo di mouvman patriotik, nou pe desann partou, nou pe desann dan tou sirkonskripsion, parski nou anvi fer nou parti vinn enn parti de fors, enn parti ki pou amenn zot ver enn nouvo destin, enn nouvo destin, enn nouvo direksion. Parski nou le nou parti, nou le nou pei deveni enn pei ki bon viv. Bann kamarad, les mo dir zot enn zafer. Nou ena asterla dan gouvernman, ena bann manm de minis ki pe dir koumsa, li pa konn, pena problem, li pa alarman. Lasitiasion ladrog dan Moris, li pa alarman. Eski ou ki la, ou pa trouve ki le minis, li pa enn minis sur le terrain? Eski ou ki la, ou pa trouve ki minis la, li pa pe konn so dosie korekteman? Nou, kamarad, nou kone ki problem ena, le problem ladrog sintetik dan sa pei la. Se pou sa, mo tenir a salie lezefor de bann kamarad ki pe travay lor terin, kom le per Mongelard ki pe fer enn travay denorm sur le terrain pou konbat, pou sansibiliz bann zenn osi kont ladrog. Nou, o mouvman patriotik, nou vinn ver zot azordi, se parski nou pe anvi montre osi ki mem sa bann kamarad ki'nn fer dezerter, inn kit o milie semin, inn kit nou, inn ale, inn fer febles, inn ale bann feblar. Nou, o nivo mouvman patriotik, nou ena bann zenn ki pou relev le defi. Sa bann zenn la, telman zot ena kapasite, nou bizin salie zot. Bann kamarad, les mo dir zot enn zafer o nivo investiser dan Moris. Li vreman alarman ki azordi sa sitiasion la pe dezintegre. Lor nivo investiser, lor nivo la sitiasion a Moris, ou trouve ki lakonstriksion, le sign indikater de lekonomi, sa konstriksion pena mem dan Moris. Capital investment, dimoun pa pe mete, parski investiser pena konfians dan sa gouvernman la. Investiser inn fatige, parski zot pa pe trouv o nivo plis o some de Leta, zot pa pe trouv enn santiman de konfians. Me sa, kamarad, li danzere pou nou pei. Nou, o nivo mouvman patriotik, li inportan ki tou bann kamarad, zot met lame ansam pou lev zot lavwa, pou ki sa pei la kapav sanze. E pou sanz sa pei la, nou la, nou Alternans di mouvman patriotik, nou la. Nou pe koumanse tipti, me avek letan, bann kamarad, nou pou vinn bien, bien for. E se sa, bann kamarad, zot, nou bizin zot koudme, bann zenn ki la. Nou fer zot enn atansion partikilier. Li inportan ki zot zwenn sa parti la o debi mem, parski zot lavwa, li pou ekoute, zot pou kapav parle, zot pou kapav koze. Nou ena enn direksion kolezial, e sa direksion kolezial la, li atenn, li pou ekout zot e pou les zot dan lie ki bizin pou koze, bann kamarad. Bann kamarad, mo remersie zot pou zot atansion e mo retourn laparol mo kamarad Roupen ki pou kontigne avek so mesaz. Mersi bann kamarad e bon van, viv le UMP! Morisien, Morisienn, bann zenn, bann gran dimoun, les mwa dabor salie zot prezans, salie zot prezans enn dimans gramatin, vinn soutenir le mouvman patriotik. Mersi zot vini, mersi pou zot soutien zordi. Mo finn gagn la lourd tas et le nouvo sekreter zeneral mouvman patriotik depi kelke zour. E mo remersie bann kamarad mouvman patriotik, Biro Nasional, ki finn fer mwa sa konfians la. Bann kamarad, nou finn ena, ena kelke tan de sela, zot tou finn kone e nou bizin dir li kelke sekous dan nou parti. Nou finn ena kelke sekous dan nou parti, finn ena kelke depar, me ena kamarad ti panse ki nou pou aneanti, nou pou azenou, me nou finn demontre zot rapidman ki nou kapav rekinke, nou pa finn les nou abat, nou finn transform nou parti ankor, nou'nn kontign avanse, nou'nn kontign grandi, nou'nn remanie lor 32 manm biro nasional, wit kamarad, nef kamarad finn ale, selman enn gro mazorite inn reste. Zordi, nou finn redistribie bann responsabilite. Nou finn refer nou biro nasional. Nou kapav dir zot, nou pa finn les nou abat a okenn moman. Moris temwin, trwa kamarad depite finn kit nou, enn sertin nonb de kamarad dan biro nasional inn kit nou. Me nou finn relans nou, nou finn retravay nou lekip, zordi nou la devan zot pou fer enn lot nouvo travay. Se enn moman istorik, se enn tournan. Pou nou, zordi, se enn tournan dan listwar mouvman patriotik. Nou ena enn nouvo lekip, me nou anvi al odela de sa bann brizer de rev ki'nn kit nou, kamarad la taler la ti pe dir feblar. Nou anvi al odela, kit zot bliye. Ladan ena kamarad finn, mo pa anvi kritike, me li bon zot kone. Ziska donasion ki zot fer, zot anvi repran. Nou pa anvi desann sa nivo la pou al dir ziska vaz twalet nou anvi repran. Nou pa anvi fer sa, nou. Nou pa anvi desann pou al kritike, me nou anvi zis dir, li sagrinan sa, kan bann kamarad inn kit parti ale. Mo espere zot aret gagn somey, mo espere zot regrete travay ki zot fer, zot les enn, ena 18 mwa de sela, zot donn koudme kre enn, anfin, donn nesans enn baba, apre larg li lor sime ale. Me nou la, nou pou, avek zot koudme, nou pou relans nou parti, nou pe relans nou parti. Nou pena okenn dout lor la. Bann kamarad, mo'nn dir taler la, nou'nn ariv enn tournan, enn tournan dan Moris antie. Get seki pe arive dan Moris e ki fer nou'nn kree mouvman patriotik. Nou'nn kree mouvman patriotik parski ti ena enn lespas politik, ena enn lespas vid. Partou kot ale, partou kot ou zwenn dimoun, tou dimoun dir nou plin ek sa bann parti tradisionel la. Lamanier inn fer politik depi 40 an, 50 an. Lamanier Moris finn dirize pandan 40 an, 50 an, nou bizin kapav depas sa zordi. Morisien anvi nouvo kiksoz. Morisien anvi enn nouvo lespas. Morisien anvi enn nouvo rev. Ou kone, pandan 40 an, 50 an zordi, kisannla inn diriz nou pei? Ena enn kategori, enn klas politisien ki finn diriz nou pei. Si li pa papa la, li piti la, bann la mem ki pe diriz pei la, li apel Ramgoolam, li apel Jugnauth, li apel Jugnauth, li apel Ramgoolam. Nou pei bizin enn lespas, nou pei bizin enn nouvo lesouf. E mouvman patriotik anvi kree sa nouvo lespas la. Nou anvi kree sa nouvo lespas pou bann zenn. Nou anvi et le champion du renouvellement politique. Kan mo dir renouvelman politik, li pa ve dir zis zenn. Li ve dir plis ki zenn. Li ve dir nouvel tet. Li ve dir nouvel konpetans. Li ve dir nouvo latet. Li ve dir osi bann dimoun ki'nn res deryer, a lonb, nou anvi kree lespas pou zot, pou zot avanse. E se sa ki nou anvi. Bann kamarad, nou ena enn rev. Nou ena enn rev e nou anvi batir sa nouvo rev la. Nou anvi ekrir li, sa nouvo rev la. Nou anvi desinn li, sa nouvo rev la, avek zot tou ansam. Nou pa kapav, zordi, pa koz de trwa kiksoz ki extrememan inportan dan desin ki nou anvi fer de nou nouvo rev. Nou pa kapav pa koz legalite de sans, nou pa kapav pa koz meritokrasi, nou pa kapav pa koz labonn gouvernans. Pena okenn meritokrasi si pena enn dan lot, tou lie, tou le trwa lie. Nou pa kapav koz bonn gouvernans si pena meritokrasi oubien egalite de sans. Nou pa kapav koz linite nasional si pena sa bann eleman la lie. Tou lie. Tou lie enn deryer lot. Nou'nn koz linite nasional pandan lontan, li enn kiksoz extrememan inportan pou nou pei sa. Dan nou pei, tou dimoun finn amenn so kontribision. Yer, li ti apel, li ti enn blan, li ti enn sinwa, li ti enn indien, li ti enn afrikin. Sakenn ena so linportans dan Moris. Nou finn viv, koumadir nou'nn toler, nou finn toler noumem, nou finn batir enn linite nasional san konn nou vwazin. Nou bizin kapav depas sa si nou anvi koz legalite de sans e de meritokrasi. Ena enn ta dimoun pa konn so vwazin kisannla. Li toler li, li kone li la toultan. Me li pa konn so pase, li pa konn so listwar. Zame nou fer enn demars, si kone lekol ena enn responsabilite. Listwar, lansegnman, nou listwar ena enn responsabilite ladan. Nou bizin depas sa, nou bizin koumans al lot faz de konpran kisannla nou vwazin ete. Nou bizin sorti dan sa fenomenn ki nou apel enn blissful ignorance, koumadir nou kontan kouma nou ete, ki li fer dan so kwin, li fet so Divali, li fet so Eid, li fet so Pak, me nou mem pa kone kifer li fer sa, kot li sorti. Ki so listwar, ki mizer linn pase, ki boner linn pase, kouma linn vinn laba kot li ete. Parfwa, nou fer bann zizman atif, bann zizman avek boukou prezize. Nou bizin depas sa. Enn nouvo faz, mo dir nou bizin al dan enn nouvo faz de linite nasional. Nou bizin konpran kot nou sorti, kone kot nou sorti, konn listwar des uns et des autres. Si nou kone kot nou sorti, si nou kone kisannla nou vwazin, si nou kone ki mizer linn pase, kot li ete, kot linn arive, nou kapav lerla konpran nou ankor mie. Lerla nou kapav dir ki anou al enn lot letap de meritokrasi, degalite de sans. Linite nasional, li napa enn badinaz. Li bien inportan. Me nou bizin revwar sa konsep la. Napa nek koze. Me kan ou koz egalite de sans, meritokrasi, nou koz bonn gouvernans, nou pa kapav bliye sa kantite pos de povrete extrem ki ena dan nou pei. Depi 20 bann ane, ena bann plan spesial, ena de miliar ki'nn depanse pou konbat lapovrete dan sa pei la. E zordi, nou ena partou dan Moris, dan tou kwin ou gete, ena bann pos de povrete, ena bann pos de povrete extrem, ena dimoun mizer. Nou pa kapav vinn depans otan miliar dan enn ti pei kouma Moris, nou ankor ena dimoun ki pena kouran dan lakaz. Nou ankor ena dimoun ki pena dilo dan lakaz. Nou ankor ena dimoun ki pas mizer pou gagn enn bouse manze bien. Ki plan de povrete pou konbat lapovrete nou kapav finn ena? Mwa, mo dir sa bann plan de konba kont lapovrete, se bann esek. Se bann esek kan ou al dan Baie du Tombeau, ou al dan Lest, ou al dan Lwest, ou al dan Lenor, partou dan Moris, nou ena sa bann pos de povrete la. Nou pa kapav batir linite nasional si nou ena sa bann pos de povrete la. Nou pa kapav koz meritokrasi si nou ena sa bann pos de povrete la. Nou pa kapav koz bonn gouvernans si nou kontign ena bann dimoun ki pena gagn manze bien, ki pena kouran, ki pena elektrisite, ki pena delo dan zot lakaz, ki pena travay desan. Li pa posib sa. Nou bizin sorti ladan. Ki manier pou sorti ladan? Samem nou anvi nou konstrir enn nouvo rev. Enn rev, li pa, kouma kikenn ti dir, aret reve, kamarad. Non, enn rev, se le début de la réalisation de seki nou anvi. Nou tou reve pou vinn inpe meyer. Nou tou reve pou grandi, nou tou reve pou gagn inpe plis kas, nou reve pou gagn pli bon travay. Me fode ou reve pou al avanse. Samem mo dir, anou rev ansam, anou kree enn nouvo rev pou nou pei. Nou pou ekrir li, nou pou desinn li ansam, nou bizin fer li. E nou pou fer li, se sa program la lor lekel le mouvman patriotik pou travay dime. Nou pe travay deza, nou deza fini travay lor enn plan, lor enn premie plan lor lekel nou pou travay. Bann kamarad, meritokrasi, legalite de sans, bonn gouvernans, povrete, konba kont lapovrete, e amenn enn lot kiksoz ki enn kamarad taler la ti pe dir, ladrog. Al gete kot ladrog pe prolifere. Al gete kot ena problem ladrog. Mo napa konpran kifer dan enn pei kot bann zenn 10 an, 13 an, pe vinn bann trafikan de drog. Yer, mo pe lir enn lartik dan lagazet, dan 12, 13 an, pe vinn bann trafikan de drog. Kot nou pe ale? Lapolis pa kone? Tou dimoun dan landrwa kone, tou dimoun dan vilaz kone, tou dimoun dan kwin ki res laba kone. Ki manier nou ena servis de ransegnman, nou ena lapolis, nou ena l'ADSU. Me zot pa trouve? Tou sa bann problem la lie. E le konba, li enn sel konba sa. Nou bizin kapav regle problem la dès le départ. Bann kamarad, le mouvman patriotik, mo'nn dir, nou anvi batir enn nouvo rev, kree enn nouvo rev, desinn enn nouvo rev. Nou pou bizin fer li, sinon nou pou koule. Nou enn ti pei, nou ena boukou bann problem ki vinn pertinan. Nou bizin kapav regle sa. Avek seki nou ena zordi, kan ou gete ki pe arive, pe fer yoyo ek bann gran profesionel kouma Mek Pillay, ti mama pran li, ti mama met li deor. Apre repran li, apre remet li deor. Ou pou akeyir bann konpetans, ou pou akeyir bann nouvo talan, personn pa pou travay. Nou pou kree laper, dimoun pou per. Se pa koumsa enn pei anvi progrese dan tou sekter. Nou bizin marye pike ansam. Bizin fer plas a lakonpetans, a bann nouvo talan. Si nou pa fer plas pou sa, nou pou koule, nou pa pou avanse, nou pou ena enn ponye dimoun ki pou profite, nou pou ena profiter, rezim ale, rezim vini, nou pou trouv enn ponye dimoun agos, enn ponye dimoun adrwat. Yer, seki pran manze bwar, li pou manze bwar dime gramatin. Non, nou bizin fer enn gato kot tou dimoun kapav gagn so par. Bann kamarad, kom sekreter zeneral, mo finn gagn laresponsabilite, mo finn gagn laresponsabilite osi, e le privilez e loner dir zot ki le mouvman patriotik finn ena depar, me ena boukou arive, ena boukou zenn e mwin zenn ki finn zwenn nou. E mo kone, nou santi nou konfian ki dime, sa lekip ki vini la, li pou grandi. Li pa pou grandi enn fwa, de fwa, mo sir li pou miltipliye par 10, 15, 20. Ena boukou ki prezan la, ena boukou ki andeor, ena boukou ki pe atann. Sa bann zenn la, ena enn lanbision politik. Me anvi adres enn mesaz dabor, avan mo apel zot pou prezant zot isi, enn ti mesaz a sa bann zenn ki anvi fer politik. Kamarad Alan la, enn zournalis dir mwa ou fer politik avek bann dimoun ki la depi 40 an. Mo reponn li, mo dir li, pena boukou politisien ki depi 40 bann ane finn eli toukour dan mem sirkonskripsion. Ni Ramgoolam, ni Jugnauth, ni Bérenger, personn pa'nn reysi fer sa. E kifer li'nn fer sa? Kifer li'nn reysi fer sa? Li'nn reysi fer sa parski li pa pran politik kouma enn lanbision personel. Li fer politik parski lapolitik li enn saserdos. Li ena lamour pou lapolitik, li ena lamour, li ena enn devosion pou lapolitik. E bann zenn, mesaz ki mo anvi adres zot, se ki nou tou kapav anvi fer politik. Kifer nou fer politik? Ena boukou dir, be, li pe fer politik parski li anvi vinn minis, li anvi fer politik parski li anvi vinn depite. Non, mwa, mo anvi fer politik parski lapolitik permet mwa, li pou permet mo parti kontribie, me atraver mwa, kontribie o devlopman di pei, fer avans nou pei, fer avans nou rev. Bann zenn, fode zot ena enn rev. E zot reve ki manier zot pou akonplir sa rev la, fer avans sa rev la, gras a lapolitik. Se zis koumsa, fode pa nou fer politik parski nou anvi vinn minis. Fode pa nou fer politik parski nou ena lanbision personel vinn enn depite. Nou fer politik parski nou anvi kontribie a lavansman nou pei. E sa, li inportan. Lakoz sa, bann zenn, nou swete ki zot partisip plennman dan lekritir, dan desinn sa nouvo rev la. Mo pou apel asterla pou prezant zot bann kamarad zenn e mwin zenn ki finn join nou, ki finn zwenn nou e ki pou integre le Konsey Nasional tre biento, e zot pou ena responsabilite donn enn koudme o nivo lel zenn, o nivo lel feminin, o nivo bann diferan rezion ek sirkonskripsion dan pei. Mo apel. Alo? Mo apel kamarad Raj Bissessar. Kamarad Raj Bissessar, enn profesionel, li enn antreprener, e li ti kandida o zeleksion minisipal dan Quatre Bornes. Kamarad Raj Bissessar, li finn ena kouraz et kandida indepandan. Kamarad Raj Bissessar. Avnish Sajivan. Avnish Sajivan, se enn zenn ki res Bon Accueil, liniversiter. Li pe fer software engineering. Li ena 22 an, li AUTM. Kamarad Siddharth Dulwa, parey, enn iniversiter, enn zenn. Li ena 22 an osi, li res Flacq. Sakina Ramtoula. Sakina Ramtoula, li osi software engineer. Li osi enn iniversiter, li enn etidian. Li pe terminn so letid. Mehfouz Mohamed, li res Vacoas. Li osi, li fer de zetid dingenier. Mohamed Ramiz, li res Vacoas, ingenier osi, pe terminn so letid. Elric André Désiré, ingenier. Ki kantite ingenier nou ena? Nou pou kree enn lizinn de rev. Nou pou fabrik rev. Olivier Bray, BSc dan management. Asha Ganesh, Asha Ganesh ki enn social worker, li'nn join nou osi. Kamarad Jean-Yves Azar, li enn aktivis, li res Pailles, li'nn donn nou koudme, li osi li pou integre Konsey Nasional. Sania Audit, Sania Audit, direktris lekol preprimer, li enn mama ki ena de zanfan, me li finn ena kouraz zwenn nou parski li anvi kontribie, li osi, dan fasonn sa nouvo rev la. Bann kamarad, se bann nouvo kamarad ki pe integre, ki pou integre nou biro, nou Konsey Nasional. Zot pou apele a travay dan diferan sirkonskripsion. Nou bizin bann dimoun pou reflesi, ekrir, travay lor terin, al zwenn bann kamarad, ekrir bann nouvo. Donk nou salie zot e nou dir zot enn gran bravo e mersi. Avan mo termine, mo ti pou demann de nouvel, trwa nouvel personn vinn zwenn mwa. Dokter Awatar, Anand Awatar. Dokter Anand Awatar, li enn gran profesionel. Li ar nou depi koumansman. Li ti ena bann angazman profesionel, lakoz sa li pa ti pe kapav afirm li plis, e li pou form parti apartir la, zordi, dan nou biro nasional. Dokter Alain Ramkar. Mo ena osi privilez aster-la apel kamarad Sadasiven Tinien, enn patriot ki ar nou depi premie zour, e ki dan Konsey Nasional, e la li deside pou plin tan dan nou mouvman e pou travay dan sirkonskripsion nimero 19. E nou ena enn sirpriz pou zot. Enn sirpriz dan nouvote. Enn nouvo kiksoz pou enn parti politik. Okenn parti politik pa'nn fer sa, nou pou fer sa zordi. Nou finn swazir enn kamarad ki otreman kapab, enn kamarad ki otreman kapab, ki pou join nou biro nasional, li ar nou dan Konsey Nasional, kamarad Marvin Anthony. Kamarad Marvin Anthony, li enn avoka. Kamarad Marvin Anthony, li enn avoka, nou salie sa kamarad la. E premie fwa, enn parti politik fer plas a enn dimoun ki otreman kapab pou vinn zwenn nou, pou vinn donn nou koudme. Kamarad Marvin Anthony osi enn degre an management, enn MBA. E mo pou dir zot, ekout li avek atansion, li pou donn zot enn ti mesaz, 1 minit. Bonjour les amis. C'est une grande fierté pour moi ki bann la prezant mwa, zot tou, tou, tou. Me ena boukou ki pa pe ki par rapor a mo fason de parle. Mo pa antann, mo sourd. Tou seki zot pou dir, mo pa antann, mo konpran zot avek mo lizie. Mo bizin lir lor zot lalev. Me mo ena pou dir osi ki, kan mo koze, mo pa kapav koze kouma tou dimoun, parski mo andikap moter, mo ena egalman enn andikap fizik. Me li enn gran satisfaksion, mo prezans la, parski mo ena konfians dan le sanzman. Le mouvman patriotik, se la nouvel fors. Se enn nouvo, setadir enn nouvo er, ler de sanzman. E mo konfian ki lavenir se nou. Azordi, mo demann Bondie ki li gid nou dan labonn direksion pou nou kapav relev bann defi ki pe atann nou pou lavenir. Ena boukou, boukou travay pou fer. Parski kouma mwa, mo pe fer enn nouvel zeland. Nou ena enn minis ki bizin vini, li okip enn fonksion inportan, me enn fonksion inportan, me li sourd parey kouma mwa. Sepandan, li met koste a plan. Lil Moris ena plis ki 30 ane de retar a ratrape. Ziska zordi, nou pena sa bann sistem la dan nou lopital. Me avek lavenir, avek mouvman patriotik, nou pou kapav fer bann sanzman la. Dousman, dousman, nou pou resi. Mo konfian ki nou pou kapav promouvwar lademokrasi. Pou mwa, lademokrasi, se power to the people, se pouvwar dan lame. Nou pou kapav resi ansam. Nou bizin lakonfians. Nou bizin lakonfians dan le sanzman. E sanzman la, li pou plin. Pou mwa, li enn gran fierte zordi, parski se lapremier fwa ki enn andikape pe prezante, ki pe prezant enn andikape dan parti politik, setadir dan mouvman osi inportan ki le mouvman patriotik. Mintnan, mo konfian pou lavenir e mo konfian pou konba ki mo bizin amene. Mo dir zot mersi pou zot, setadir pou zot ekout. E mo remersie tou bann manm mouvman patriotik pou konfians ki zot finn plase an mwa. Mo konfian ki mo pou retire le benefis de Lavenir. Mersi boukou. Mersi, kamarad Anthony. Bann kamarad, mo pou les le mikro a mo kamarad Soudesh Roopun. Kamarad Soudesh Roopun, li pa finn prezant limem. Mwa, mo prezant li. Kamarad Soudesh Roopun, li ti enn bann fondater Mouvman Patriotik. Li ti ansien Deputy Speaker, li ti depite, li kandida osi plizier fwa dan eleksion zeneral. E li responsab zordi de relasion piblik dan nou parti. Kamarad Soudesh Roopun, kontigne to prezidans. Mersi, bann kamarad. Lavwa pena. Zot kone mo karem an se moman. Donk, mo pa'nn kapav bwar enn rom gramatin. Donk, pena lavwa. Me mo pou seye kanmem. Bann patriot, bonzour. Mo pa tann zot. Bann patriot, bonzour. La, aster mo gagn kouraz, lavwa la pou retourne la. Donk, mo ti a kontan dir zot tou bienveni. Mo ti a kontan remersie bann kamarad ki la. Parski, evidaman, kan nou pe fer sa kongre zordi la, li ti inportan pou nou kone ki bann kamarad ki la e ki bann kamarad ki nepli la. E nou kontan se matin ki a la direksion di Mouvman Patriotik, nou konstate ki zot tou lamem, bann kamarad. Zot lamem, parski le Mouvman Patriotik, li ena enn program, li ena enn vizion, li ena enn obzektif ki ralie, ki reini tou Morisien, tou Morisienn de tout az, ki ena konpetans, ki anvi ed so pei, an enn mo, reini tou bann patriot de sa pei la. E zot, antan ki bann patriot, zot inn reponn prezan se matin. Mersi e bravo a vous tous. Lepei bizin zot. Bann Morisien zordi, an zeneral, bien desi. Nou bien desi de sa nouvo direksion ki nou ena alatet di pei. 2 an de sela, bann Morisien e Morisienn finn al vote masivman pou enn sanzman. E nou ti pe atann enn sanzman pou lemeyer. Me li tris, nou konstate ki seki nou ti pe atann pa pe arive e pa pou arive, bann kamarad. Seki fer ki lapopilasion morisienn, an partikilie bann zenn zordi, zot pe atann enn nouvo souf, zot pe atann enn nouvo nesans, zot pe atann enn nouvo lekip, zot pe atann enn nouvo direksion pou donn sa pei la. Lil Moris inn plin avek enn kou blan bone, lot kou bone blan, retir blan, bone blan, remet blan bone, finalman, pei la pe tourn an ron. Nou pe res an plas, pei pa pe avanse, somaz pe ogmante, ladrog pe fer ravaz, lamizer pe ogmante e nou pei pe rekile. Se pou sa, bann kamarad, ki boukou bann zenn inn swazir pou donn enn koudme le mouvman patriotik pou ki nou kapav donn nou pei enn lot sans, enn nouvo sans, enn nouvo lafors ek enn nouvo destin. Se sa ki zordi lazenes morisienn e sak Morisien, Morisienn pe rode, enn lalternans pou ki nou pei kapav kontign progrese, bann kamarad. E nou, o mouvman patriotik, kouma ou fek trouve, nou napa per pou donn konfians a bann zenn. Nou pa per pou donn zot bann responsabilite. Nou kone ki zot ena bann konpetans ki bizin, lenerzi ki bizin, dinamis ki bizin, sinserite ki bizin, e le patriotism tre inportan, vital, pou ki zot konbat pou enn meyer lavenir pou zot pei. Li domaz ki boukou nou bann zenn ki'nn etidie pe swazir pou kit pei, parski zot pe perdi konfians dan lapolitik a Lil Moris. Me mo pe dir sa bann zenn la, si ou pa dakor manier ki ou pei pe deroule, abe vini oumem, vinn pran sa pei la an me. E nou, dan le mouvman patriotik, nou donn ou sa lokazion la, nou'nn kre sa platform la. Zordi, le mouvman patriotik, li enn platform pou tou bann zenn patriot ki anvi ed so pei, zot la bienveni o sein di mouvman patriotik. E o sein di mouvman patriotik, nou ena bann kamarad kouma Alan Ganoo, bann kamarad kouma Atma Bama, Soudes Roupen, momem, Dormen, bann kamarad ki ena lexperyans. E nou, nou dispoze partaz sa lexperyans la gratwitman a tou sa bann zenn ki ena bann formasion akademik e kot nou kapav konbinn zot formasion avek nou lexperyans pou nou kapav donn enn nouvo souf, enn nouvo direksion a nou pei. Bann kamarad, nou vizion, se pou enn Lil Moris prosper. Nou vizion, se pou enn Lil Moris san koripsion. Nou vizion, se pou enn Lil Moris egaliter. E nou mision, se rasanble otour di mouvman patriotik lor enn sel platform, bann patriot ki krwar dan nou vizion pou nou kapav atenn sa lobzektif ki bien nob e ki nou kapav atenn atraver enn konba politik. Nou pena lot mwayin atenn sa konba la, atenn sa lobzektif la, ki par enn travay, enn konba politik. Bann kamarad, nou le konstrir enn Lil Moris prop, ki li swa o nivo finansie, ki li swa o nivo ekonomik, ki li swa o nivo anvironnman, nou le enn Lil Moris prop. E nou fer enn apel ankor a tou bann zenn, bann fam, bann zom ki oule donn nou pei enn sans. Nou vinn dir zot, vinn rezwenn le mouvman patriotik. Nou travay, lorganizasion pe kontigne. Nou lor terin, nou pe desann dan bann rezion, dan bann lafwar, e nou invit tou bann aktivis patriot dan kat kwin pei pou nou rasanble ansam, pou nou diskite ansam, pou nou pran an me lavenir nou pei. Pei la, li pou nou sa, bann kamarad. Pei la, li pa pou enn fami, de fami. Pei la, li pa pou enn dinasti. E si nou, nou pa azir, nou pou les zot kontigne fer tam-tam, fer masak avek nou pei. Sa pei la, li pou nou, e nou fer enn apel pou ki nou tou fer nou zefor ansam. Lane prosenn, bann kamarad, nou pe travay pou nou al konverz ver enn gran demonstrasion piblik. Nou pou ena enn gran rasanbleman piblik ki nou pe prevenir, ki nou pe prepare depi sa lane la. E nou pe dir zot, kontign gard sa mobilizasion ki nou ena lor terin la. Nou pou montre zot ki lanouvel zenerasion, seki nou pe atann, se enn klas politik nouvel, prop, sinser, lwayal e fidel a lapopilasion, bann kamarad. Donk, anou tou travay ansam ver sa lobzektif la. E lane prosenn, ou pou trouve oumem kan nou pou rekolte fri sa travay la. Li pou enn lot lelan, li pou enn nouvo souf, e nou tou ansam, nou pou balie sa klas politik pouri. Nou bizin balie sa bann pouritir la, nou zet andeor nou pei. E ansam nou konstrir enn nouvo vizion pou nou pei. Viv le mouvman patriotik, viv Lil Moris, viv zot isi prezan bann patriot. Mersi bann kamarad. Mersi, bann kamarad patriot. Mersi boukou. Zot kapav repran zot siez. Bann kamarad, azordi, kan nou fer nou mobilizasion, apre bann sekous ki nou gagne, 10 zour nou desid pou fer sa kongre la. Nou pa donn nou boukou letan, me nou ti bizin rasanble tou bann sinpatizan de nou parti. E mo kontan azordi, parey kouma bann lezot kamarad inn dir avan mwa. Kan mo get tou sa bis ki sorti dan kat kwin pei, kan mo get sa lafoul la, nou finn gagn azordi enn batay. Mintnan, nou bizin prepar nou pou lager pli divan, bann kamarad. Mo extra kontan. Azordi, mo trouv mem lantouzias, mem larder, mem ferver dan sa lasal la. Mo ere ki mo trouv enn gran lafoul koumsa, parski nou lafoul, li konparab avek lafoul ninport ki bann lezot, seki bann la apel bann gran parti ki finn vinn dan oditoriom. Mo ti anvi remersie tou sa bann patriot ki vini azordi la. Zot kone, letan nou ti fini gagn bann problem resaman, enn pake dimoun ti krwar ki MP koumadir inn fini. Mo ti al lor radio, enn zournalis ti dir mwa, "Be, Alan Ganoo, ki pe ariv ou parti? Finn ena bann demisioner." Li dir mwa, "Roz la ki arive sa, roz la inn fane." Mo dir li koumsa, "Pa bizin ou trakase, pa bizin gagn nou traka, atann inpe letan." E mo ti dir li, "Le rosier rompt, le rosier plie, mais ne rompt pas." Ou kone, parey kouma enn fler, enn divan pase, li kapav bes latet, me li pa kase, li relev latet apre. Samem le mouvman patriotik azordi, bann kamarad. E mo kontan azordi, bann kamarad, malgre ki nou finn pas sa bann moman difisil la, nou relev latet bien, bien vit. E nou relev latet bien, bann kamarad. Taler la, letan pe prezant sa bann nouvo kamarad la, letan pe prezant kamarad Anthony, sa kamarad, mo trouv pa kapav la, mo leker gro. Letan pe prezant bann zenes ki fek vinn lor sa lestrad la, enn douzenn, mo dir ou, mo santi enn saler dan mo leker, mo kontan, parski le mouvman patriotik ankor pe atir bann nouvo talan, bann nouvo lenerzi, bann nouvo disan. Se laprev, bann kamarad, ki pou nou, seki inn pase se deryer nou. Sa bann sekous ki nou apel sekous la, se bann labriz ki'nn pase sa. Le MP azordi, nou pare pou fer fas a lavenir. Pou nou, sa bann moman difisil la deryer nou. E azordi, mo pa anvi vinn fer bann latak personel. Mo selman bizin exprim mo regre, mo koler, ki bann dimoun ki finn demisione de nou parti, ki ti krwar zot pou kapav paraliz le MP, ki ti krwar zot pou vinn briz sa bann rev ki nou ti ena kan nou ti kre le mouvman patriotik. Azordi nou kontan ki zot pa finn reisi dan zot lobzektif. Anverite, bann kamarad, zot devret rapel, kan nou ti kre MP, kifer nou ti fer sa parti la? Nou ti fer sa parti la parski nou ti anvi kre enn nouvo platform. Nou ti avoy enn boufe de sovtaz a bann militan ki ti dekouraze e le MMM pe perdi eleksion apre eleksion. Nou ti anvi, bann kamarad, ouver enn nouvel platform pou bann militan dekouraze, debousole apre bann defet ki MMM ti kone. Nou ti pozisionn nou kouma enn lespwar de tou bann indigne, tou bann desi di MMM ek bann lezot parti politik. Nou ti kre sa parti politik la, bann kamarad, pou fer politik otreman. Pou lapremier fwa dan listwar de Lil Moris, enn parti finn ne avek enn direksion kolezial, san okenn lider siprem, avek enn fwet dan so lame e desid seki li anvi. Nou fer enn parti kot tou bann dirizan ena mem pouvwar. Nou finn konstrir enn nouvo platform, bann kamarad, pou lazenes de Moris. Parski nou ti kone, kouma bann kamarad inn dir avan mwa, lepep de Lil Moris e lazenes morisien pe rod enn lot alternativ, pe swaf enn nouvo parti politik ki pou kapav reponn a laspirasion bann zenes ki finn devlop otan mefians e mepri anver bann politisien de nou pei. Seki finn ale, finn ale, bann kamarad. Bann tret inn kit lebato, bann dezerter finn kit nou, finn ale. Me nou, nou pa'nn afebli. Bannla, zot ti krwar enn tren pou pase, pou pran zot, pou amenn zot dan gouvernman. Zot resor inn kase, zot pena lesouf, zot pa'nn kapav galoup sa maraton la. E zot finn trouve ki sime lopozision enn sime kot bizin tro boukou pasians ek perseverans. Zot ale, zot pran enn tren, zot pe atann enn tren ki zame pankor vini. Me nou isi, lor sa platform la, lor sa podium la, avek zot bann kamarad, nou pran le tren de listwar. Nou pou al fer listwar dan de trwa lane. Marke ki mo pe dir zot, bann kamarad, pa bizin zot trakase. E li bon, nou konstate azordi, malgre sa traizon la, le mouvman patriotik inn prezerv so lafors elektoral, inn mintenir so anrasinnman dan lapopilasion. Zot prezans isi konfirm seki mo pe dir, bann kamarad. Zot ena ankor konfians dan le MP, akoz de sa zot la. Mersi ankor pou zot soutien, pou zot lwayote. Mersi, bann kamarad, pou zot lankourazman. Azordi, enn paz de listwar finn tourne pou le mouvman patriotik. Nou pe ouver enn nouvo sapit dan listwar de nou parti. E azordi, bann kamarad, kouma zot trouve, nou finn konstrir enn nouvo direksion avek bann zenn. Mo extra kontan, nou extra kontan, otan zenes dan sa inn rantre, inn vini pou donn nou koudme pou kontign travay la, bann kamarad. E mo ti a kontan felisit tou sa bann zenn la dan biro politik, bann nouvo ki rant dan nou parti, ki pe relev sa defi la, ki pe met zot letan, zot lavi a la dispozision de zot pei e de zot parti. Mersi Yassine, mersi Sabian, mersi Vivek, mersi Vincent, mersi Abhishek, mersi Saloni, mersi Anupam, mersi tou bann zenn, bann nouvo, e mersi sa 12 nouvo kamarad ki'nn fek prezante azordi, ki pou rant dan nou Konsey Nasional. Mersi Fayet, mersi ankor lezot boukou, boukou kamarad ki mo ti anvi remersie, boukou, boukou bann kamarad. E mo ti anvi remersie sink kamarad ki finn res ar mwa kan mo ti kit le MMM. Zot kone, yer, dan lagazet L'Express MU, J.N. Katari, ansien nimero 2 di MMM, inn fer enn interview. Ou kone ki le tit de sa linterview la? Apre sipa konbien tan Katari inn koz ek lapres, ou kone ki li'nn dir e ki tit sa interview la? Tit de linterview, "Le départ de Alan Ganoo du MMM m'a brisé le cœur." Katari, ki'nn vire tourne ar MMM depi 40 an, parey kouma mwa, Bérenger, li dir, "Le départ de Alan Ganoo du MMM m'a brisé le cœur." E Katari kone kifer li pe dir sa. Ou kone, ti ariv enn letan dan MMM, tou minis ti kit Bérenger, ti ena enn kasir, zis de minis ti res ar Bérenger, Katari avek Alan Ganoo. Zis de minis. Mo ti demisione kom minis, e zot kone mwa, bann kamarad, trwa sipa kat fwa mo'nn demisione kom minis. Me selman, mo'nn kit MMM. Mo isi, li pa ti fasil pou mo kit MMM. Me mo'nn kit MMM lor enn kestion de prinsip. Parski kan lalians MMM Travayis gagn bate, kan militan revolte, kan nou perdi, kan nou bann bastion finn efronde, desam 2014, letan militan pe araze, Bérenger lav so lame, kouma li abitie fer, li dir lalians Travayis la, "Pa mwa sa, Ganoo sa." E mwa, mo ti al negosie, Bérenger ti avoy mwa, mo ti al negosie, parski mo ti sinser, mo ti lwayal. Depi 17 an, mo ti galoup deryer Bérenger, zordi mo'nn depas 60 an. Mo ti anvi ki nou lider sa lepok la, mo lider, vinn le Premie Minis de Lil Moris pou 5 an, e ki nou gagn 30-30, e ki militan sorti dan sa mare nwar kot li ti ete la, nou vinn dan gouvernman, nou koriz linzistis ki pandan konbien bann ane finn fer kont militan, pou zot gagn travay, pou zot gagn bann posibilite nouri zot fami pli bien, bann kamarad. Mo pa ti al negosie pou mo vinn minis. Dan eleksion, ou ti tande sipa Ganoo pou vinn tel minis? Ou ti tande sipa Ganoo pou vinn nimero 2, nimero 3, nimero 4? Non, bann kamarad. Mo ti al negosie parski mo ti kontan mo lider. E zordi, kan problem leve, kan militan araze, li pran sa bal koulou la, li met lor mo zepol pou mo sarye. Akoz sa, ler la mo ale, akoz samem Katari dir ou, so leker fer mal kan li realize, kan li trouve ki mo'nn kit MMM, mo'nn ale. Mo'nn ale lor enn kestion prinsip. Zot kone, kamarad, mo pa enn gran lagel, mwa. Mo pa konn fer tapaz. Mo enn dimoun dou, mou. Me selman mo ena prinsip. Zame mo pa touy enn kankre la. Zame mo pa krwar dan violans, ki li verbal oubien ki li fizik. Me selman, napa vinn mars lor mo prinsip. Kan mo kit MMM, mo ti prezidan MMM, mo ti chairman PAC, mo gagn enn gro loto, sofer, bodyguard dan gouvernman, parey kouma le lider de lopozision. Mo ti nimero 2 dan parlman ansam avek Bérenger. Mo'nn kit tousala, mo'nn ale lor enn kestion prinsip. Mo pa regrete seki mo'nn fer, parski zordi mo kontan, mo'nn pran enn nouvo sime avek tou sa kamarad la. Nou pe al refer listwar nou pei, nou pe al refer lavenir nou pei. Alor, akoz sa, kouma bann kamarad inn dir, ki nou ena pou fer zordi dan pei, bann kamarad? Ki zot pe atann di UMP? Dabor, mo bizin dir zot, politik dan Moris zordi, zame pa finn koumsa. Insertin, brouyar, konfizion. Personn pa kapav dir ki pou arive dan 2 an, dan 1 an, dan 2 an. Pena vizibilite. Tou pe vir anba lao. Dan gouvernman pe vir anba lao. Dan lopozision tradisionel pe vir anba lao. Mo poz ou enn kestion ki mo'nn deza poze. Personn pa kapav dir kisannla ki pou le prosin Premie Minis apre prosin eleksion zeneral. Personn pa kapav dir ki lalians pou ena dan prosin eleksion zeneral. Parski sitiasion la flou, bann kamarad. Zordi, dan gouvernman, se ladesepsion. Dan lopozision tradisionel, se ladesepsion. Enn instabilite kronik depi 2014 pe destabiliz sa pei la. Nou pe regrese. Nou pe perdi boukou nou bann aki. La chute de la popularité du gouvernement, malerezman, li pa pe dir ki Parti Travayis ek MMM pe remonte. Zot ankor pa pe reprezant lalternans. Zordi, 60 % Morisien pa kapav idantifie zot avek enn parti politik. Ena enn vid politik dan pei, bann kamarad. Bann Morisien swaf le renouvo. Zot pe rod enn parti politik kredib ek serye. Depi 50 an, kouma Atman dir zot taler la, Lil Moris domine, monopolize par de trwa fami. E nou, azordi dan MP, nou krwar ki nou kapav ranpli sa lespas politik vid la. Nou enn parti lopozision, nou pou kontign denons gouvernman, me selman nou napa pou fer demagozi, cheap demagozi. Nou pa pou fer walkout brit-brit. Nou enn parti politik konstriktif. Nou regar tourne ver lavenir, parski nou preokipe par le sor de tou sa bann zenn dan Moris ki fer nou konfians e ki nou nonbre zordi deryer nou. Nou fier de nou performans dan parlman, andeor parlman, bann kamarad. Nou pe tape mem lor gouvernman, so traizon, so non-respe de so program gouvernmantal, lor ladrog, lor britalite polisier, lor instabilite dan pei, lor nom politik, nomine politik, zis bann fami, mank de transparans. Nou finn fer nou travay dan parlman. Lor tou proze de lwa, mwa, mo'nn koze kouma enn depite lopozision, mo'nn denons gouvernman. Nou finn manifeste dan lari pou bann artis, pou bann kamarad plezansie resaman, pou bann profeser, enn mwa de sela, kan lalwa ti pase lor PSSA, nou finn desann dan lari plizier fwa, bann kamarad. Nou enn parti lib, indepandan. Nou napa mare avek okenn lezot blok politik. Nou pa finn sign okenn kontra avek ninport ki lot parti politik, bann kamarad. Nou gard le swa de kritik gouvernman e de kritik lopozision tradisionel. Akoz samem, resaman, kan gouvernman avek MMM ti boykot Rezistans ek Alternativ, kan bannla ti fer enn forum lor reform elektoral, nou, nou ti pou ale, Travayis ti pou ale, nou ti pou al donn nou lopinion, nou kontribision. Mwa, mo ti pou ale o non di UMP, Ramgoolam ti pou ale o non Travayis. Beranze ek gouvernman napa ale, e nou kritik gouvernman, e nou kritik MMM osi, bann kamarad. Parey, kan Parti Travayis resaman ti refiz al dan enn komite lor Chagos, ki le Premie Minis prezide, Chagos, se nou problem. Nou pa dakor avek sa, nou kritik le Parti Travayis. Kouma mo dir zot, nou ena enn laliny drwat, nou enn parti non aligne. Nou pa dwa personn nanye. Kan gouvernman fer bien, nou pou dir li fer bien. Kan li fane, nou pou tape lor li. E parey pou MMM, e parey pou le Parti Travayis, bann kamarad. Alor, akoz sa, azordi, kan nou get laktialite dan pei, e mo pou koz de mo lor seki pe pase dan pei zordi, bann kamarad. Depi koumansman sa lane la, le gouvernman sekwe par bann skandal politik, par mank de koerans, par bann divizion intern ki ki pe antam so kapasite, ki pe nwir so kapasite pou li redres sitiasion ekonomik dan pei. Lasitiasion pe dezenere dan nou pei de zour an zour. Ladekadans napa lwin. Si nou pa fer atansion, nou pou vinn enn sitiasion pre 1982. Kan nou get skandal Heritage City, skandal lopital Omega Arc, lafer Mec Pillay, nou konstate ki le gouvernman inn afebli, inkapab de pran bann desizion, divize profondeman dan so kabine, e an atandan, sitiasion ekonomik pe degrade dan le pei. Ena de fakter azordi ki Morisien napa pe kapav tolere e aksepte: lafayit ekonomik, somaz lamem, lekonomi dan bez, ti komersan pe plore, lafayit ekonomik. Nou pa trouv bann devlopman, nou pa trouv bann nouvo santie. Deziem, kamarad, sa mank de respe pou bann institision. Bann nominasion skandalez, le non-respe de la bonne gouvernance, kouma dan ka Mec Pillay. Dan sa ka Mec Pillay la, bann kamarad, momem premie dimoun, MP, premie parti, nou ti dir bizin reintegre misie Mec Pillay. Lerla bizla inn dir sa. Lerla bann sindika inn tir latet. E nou redir le Premie Minis bizin intervenir pou nou kapav redonn sa meyer zestionner ki nou ena la, redonn li so travay dan Air Mauritius. Nou solider avek bann travayer, bann anplwaye Air Mauritius. E les mo dir zot, bann kamarad, mo'nn fini avoy enn kestion dan parlman lor lafer Mec Pillay. E kan parlman pou repran le 15 novam, mo kestion pou lazanda, mo pou reamenn le problem de Mec Pillay dan parlman, si problem la pa ankor regle an atandan. Alor, bann kamarad, zordi, li tris. Apre sa gran viktwar ki lepep ti gagne, kan nou get sa pei la kot ki'nn arive. Lamizer, pouvwar dasa pe bese, birokrasi partou. Tou kalite prosedir pe blok devlopman. Pena sans egal, meritokrasi. Kan nou gete, bann kamarad, enn deteriorasion de bann valer moral dan nou pei. Napa enn vre patriotism ki sa gouvernman la inn resi amene dan pei. Law and order, vol, sekirite bann sitwayin, enn gran problem azordi. Akoz de sa, pou termine, mo ti anvi dir zot, bann kamarad, azordi, kan nou get tou sa konfizion la, nou konfian dan lavenir MMP. Nou, nou azanda, konsolid nou parti, ranforsi le MP. E nou ena enn vokasion sosial. Nou pa fer zis politik. Azordi, dan lemond, ena enn nouvo tandans pe devlope. Bann parti politik angaz zot plis sosialman. Dan 15 zour, dan mo sirkonskripsion, nou pe fer enn food waste program. Nou pe amenn, nou pe pran manze dan bann lotel, dan bann sipermarse. Nou pe amene pou ki bann pov kapav benefisie. Donk, bann kamarad, nou satisfe ki nou zwe nou rol dan sa pei la. E azordi, avek lexperyans, matirite de nou bann dirizan e lafreser, lazenes ki ena dan nou parti, nou konfian pou trouv bann solision, nou kontribision pou ki nou pei kapav kontign progrese, bann kamarad. Lane prosenn, nou ena enn pake propozision nou kapav fer o pei. Mo ti a prefer pa fer li azordi, parski nou koumans reflesi lor boukou, boukou solision a bann problem. Me mo pou termine pou dir zot, bann kamarad, nou enn parti politik azordi ki tourne ver lavenir. Nou enn parti politik azordi ki ena enn bon melanz dexperyans politik e osi di san nef. Nous sommes les héritiers de l'avenir, bann kamarad. mo ti a kontan remersie zot tou, remersie an partikilie bann kamarad nimero 14 ki'nn vinn la pou montre zot solidarite avek mwa. E mo ti a kontan termine pou dir zot bann kamarad, e ekout mwa bien, mo dir sa pou zot ek pou bann zournalis. Li kapav ki azordi le-MP pa ankor vinn le pli gran parti di pei. Mo redir, li kapav vre ki azordi nou petet pa le pli gran parti di pei, me nou konvinki ki le-MP est déjà le parti de tou bann Morisien. Mersi pou zot latansion, bann kamarad. Bonzour tou dimoun. Wi, nou pa voy ankor, hein. Ale, met tou la ladan, ale, ale. Mete tchoul la ladan, ayo. Ape donn li sega. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, alala, zot finn fini. Sorti lemwa size, mo mazine kot tousala finn ale. Napli kone ki mo pou fer, seki mo pa nek vire, vire mo mazine. Abe! Vire, vire, vire mama, tou dimoun ansam. Vire, vire, vire papa. Vire, vire, vire tou zanfan. Vire, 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 ou a dir tou prive danse. Mwa sinema, mo mari, mo vwayaz an loto. Mo mari, mwa dans sega, si mo pa mor, mwa retourne. Mwa sinema, mo mari, mo vwayaz an loto. Mo mari, mwa dans sega, si mo pa mor, mwa retourne. Koko mo ti koko twa gate, seri mo ti seri twa. Koko mo ti koko twa, mo ena de parol la pou mo dir twa. Koko mo ti koko twa gate, seri mo ti seri twa. Koko mo ti koko twa, mo ena de parol la pou mo dir twa. Mo ve dir pedale, pedale, pedale. Mo ve dir pedale, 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 pedale. Mo ti bien kontan pran bisiklet. Kontan al bor lamer. E sa ti mari serye kan mo pran mo bike pou mo roule. Ala mo pedale, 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 pedale. Ti mari serye, tou dimoun pedale, pedale. Prezidan lekosa bizin regilie. Mo ti bien kontan pran bisiklet. Kontan al bor lamer. E sa ti mari serye kan mo pran mo bike pou mo roule. Ala mo pedale, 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 pedale. Ti mari serye, tou dimoun pedale, pedale. Tchanani, tchanana. Tchanani, tchanana. Mo vini, pa vini. Mo vini, pa vini. Abe, ki dilo to finn bwar, pa kone ki dilo to finn bwar. Ki dilo to finn bwar, samem. Ki dilo to finn bwar, pa kone ki dilo to finn bwar. Ki dilo to finn bwar.